Madok ang ka suok, rak. Madok ang ka den, rak. Wah, anu ko madok. Lai takana dek ang kecek Bung Karno, beri aku pemuda 10, mangka dunia kami guncangkan, cek. Ndak galak-galak doh. Iko bangsa ko ditauahkan, ko masa depan dek adiak-adiak, anda-anda semua. Lai danga ko kama kapalo ang tak, eh? Ha, lai niuang alah ko. Mako nak niuang namo dek ko ang harus giat untuak latiah PBB ko. Iko iyo nan demi bangsa, nusa dan bangsa. Leh, leh. Ko baa ko? Itu kan ko, eh. Elok-elok ang, babaris. Pancasila lai apa dang? Baa kenapa dang? Oh, dek corona. Oh, macam tu. Jadi, untuak waang anda-anda ko sado, eh. Nah, jadi bisa majuan bangsa dan negara ko. Ko tarompa upiah di ma tanci kambiang tu, eh? Ko baa tarompa ko? Jadi saju jakek batang lapek dang. Ah, bolong eh tarompa ah. Baa jadi bangsa Indonesia yang baik-baik ko. Kito danga dang tu. Ko cek dia. Wah, wah, wah. Ah, si awang tu. Pada sini, Kak. Ayo. Kau di ma tingga ko? Di ma tingga? Suliah, iye. Yakin di majuan bangsa ko? Nah, suyo tu, mantap. Cut lo. Waang sia namo ang? Namo wak si Amaik DJ. Amaik DJ, apo cita-cita ang? Kan apo ado nyo? Ndak ado cita-cita. Jadi, iduik ang. Awak sia namo awak? Piki. Piki, apo cita-cita awak? Tukang ojek. Ande, baa untuak anak-anak bangsa, awak harus apo visi misi untuak masa depan negara ko? Iko, oh. Iko cek dia. Jadi awak harus kuaik. Baa iko nak kanai tubuah, iko dunsanak saudara goyong galon. Mangko nak kanai gantak. Ah, korang balakang tu sia namo, eh? Namo Con. Colon. Colon. Cita-cita apo? Colon Manda. Ayu, Kimi Manda. Ko ang? Hah? Ang sia namo? Oh, lah bongak lah. Namo, namo. Amaik, Pak. Amaik. Cita-cita apo? Astaga. Kalau awak sabagai anak bangsa negara Indonesia ko, cita-cita jadi memajukan bangsa ko. Lihat deh. Sado itu. Ko ang sia namo ang? Piki je bawa tadi. Tu? Pian? Apo visi misi iduik apo namo e? Mode ko untuak manusia bangsa, manerus bangsa ko. Ko? Lah jadi polisi. Ko baju sia? Baju abang. Oke, siap, Dok. Baputa baliak, Dok. Kini den suruah balari ka anak 60 kali. Ha, tolong dan nano dulu. Dan ujuang dulu, ah. Balari 60 kali. Ha, ko lanjuik. Lanjuik, lanjuik. Alah, masarakaik punyo anak, nak didik anak. Awak tu harus berjuang untuk nusa dan bangsa. RNRN, harga mati. Satu, dua. Iko baa. Dua, caliak. Ndak becus ini. Dua, caliak. Ndak becus. Lah, badiri, badiri. Etong sampai satu. Dua. Capek baris ko nak kanai lakak. Yap, yap. Lah, balai alah. Push up alah. Awak tes pengetahuan kini. Sia nan batua ko buliah pulang. Presiden pertamo sia? Ndak tantu urang sia. Ndak tantu urang lah. Soekarno, Pak. Ah, buliah pulang. Yes. Ha? Presiden yang kedua. Ha? Awak tahu, Pak. Soekarno Putri. Mantap, mantap. Ah, ndak lo, tu salah tu. Itu presiden kaduo tu Soeharto namonyo. Ah, jadi iko dek lah hujan, lah malam lo, Li, ndak lah pulang, lah tabanek kaki ang ka tanah sabaliak, ah. Ah, ka tangah tarompang je ilang, kama be ko. Kini ko sebutkan yang viral 2019. Sia nan tahu tu pertanyaan tadi? Awak. Apo? Anggota DPR. Apo nan baco tu, Bang? Pina Garut. Yang bengkok. Ayo, ya. Oh, Pak. Pina Garut bengkok tantu urang, eh. Bengkok, ah. Awak, ang apo nan viral kini? Celurit bengkok lo. Ang? Entah, tahu dah. Astaga, iko mantap ko generasi penerus. Ko, Ajo, Ajo. Alah lah, pulang lah sado, Li. Lah tabik muak dah. Pulang lah. Pulang. Pulang, pulang. Pulang. Hei! Mai lalu nak pulang, masuak istirahat, masuak siko, siko lo. Dek lai acara alun salasai, pulang mangang, pulang. Si kambia. Ayo ujan ko kambia banyak acek beko lah. Ah, jadi nak pulang lo. Pulang mah. Yo tadi salah sabuik tu. Aja tangka long beko den tangga lah kapalo ang ni, Bang. Dia cepat pulang deh. Ah, jadi kau ka kamar lah ko. Oke, baiklah. Pelatihan pada hari ini sudah selesai. Nah, mari kito marah ka pulang, ka undang surang. Nah. Nah, siap. Jadi, wah, hari salah tu. Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta.